Steph y Josep se conocieron a través de una amiga en común, Lorena. Lorena la llamó por teléfono para proponerle un plan perfecto: que se uniera a sus amigos de la facultad para irse a cenar paella a la falla de uno de ellos. Steffi estaba tan cansada y cualquier esfuerzo de su amiga por convencerla lo echaba por tierra al instante. Hasta que entró en juego Josep. Decidió robarle el teléfono a su amiga y empezar a hablar con Steffi. No se sabe muy bien lo que Josep le dijo. A todo, Steffi le daba largas. Ella le decía que se tenía que arreglar y que se tenía que poner guapa, y entonces él, que estuvo muy rápido, le dijo: ¿guapa? ¿Para quién? Y ella le respondió: guapa para ti. Aún sigue pensando cómo se le ocurrió esa respuesta y cómo de una conversación telefónica han llegado hasta aquí. Gotta wait for better days. It's all starting now. It's not too late, we can be saved. If we make the time, it's gonna be your night. We're gonna be stronger. This is our fight. We're gonna be strong. We're gonna be strong. This is our fight. We're gonna be stronger. Conozco a Steffi desde que tengo memoria. Y no es exagerar, es que no tengo recuerdos de antes de conocerla. Hace unos 14 años, cuando todos éramos unos chiquillos de 20, Steffi y Josep empezaron a salir juntos. Era ese punto de la relación en la que todavía decían que no eran novios y ella al principio intentaba hacerse la dura. El caso es que Steffi se vino de viaje conmigo y con mi hermana a Granada, donde nos quemamos, comimos de más y donde mi hermana y yo nos pasamos todo el viaje haciéndole la puñeta con el tema. En un momento en el que ella estaba hablando con Josep, me vio sonreírle a un chico que pasaba, muy guapo él. Steffi apartó un momento el teléfono para decirme: oye Marta, ¿qué haces? Que tú tampoco puedes ir ligando por ahí, ¿eh? Y ahí se quedó petrificada porque acaba de confesar por accidente que Josep era su novio. Y no solo lo acaba de hacer ante mí y mi hermana, que llevábamos haciéndole la puñeta todo el viaje, sino ante Josep, que estaba al otro lado del teléfono flipando bastante. Recuerdo que a la vuelta del viaje me hinché a preparar fiestas en la guardia de mi casa, haciendo de Celestina para que aquello se terminara de asentar. Y es que sois una de las parejas más bonitas que conozco. Habéis crecido mucho, juntos, pero sin cortaros las alas. En lugar de reprimir las locuras del otro, las fomentáis. Y si hay escrita en algún sitio una fórmula perfecta para que una relación funcione, se tiene que parecer mucho a eso. Yo os desearía suerte y que sigáis así no solo 14 años más, sino para siempre. Pero sé que nos hace falta. I will fool you, I will fool you, 'cause you're never gonna get the best of me. Use you, I will use you, I will use us. Vamos a hacer que este día no sea un día de mierda y que sea un día bonito. Esta frase es la que hizo que hoy estemos aquí todos nosotros. El gato negro que tienen, conocido también por llamarse Anubis, se cayó por la ventana a 2 días de que ellos se fuesen de viaje a Italia. Supieron afrontar la situación, adaptarse a ese acontecimiento y sacrificar el viaje para quedarse en casa pendientes de la mascota. Fue en esos días donde ella, tan atípica y alternativa, le pidió a él casarse mientras estaban en la cocina, regalándole la pulsera personalizada. El resto también hemos ido aumentando ese sentimiento de cara al novio. ¿Por qué? Porque él ha querido estar, porque aunque vivan allá, desterrados, están presentes. Porque sois ovejas descarriadas. Pero es que además hay que sumarle
que no le gusta jugar al bingo familiar. Y además eres un poquito cani porque tienes mal gusto a la hora de elegir tatuajes. Pero ojo, que a pesar de todo esto, mi prima ha querido que seas parte de esta familia. Aunque en realidad, si te digo la verdad, tú solito lo has ido consiguiendo cada día más. Y ¿sabes qué? Que por eso cuando le hablo de ti a la gente, digo, primo, desde hace mucho tiempo tú ya eres parte de esta familia. Y es que la familia nos elige, es la que te toca. Y a nosotros nos has tocado tú. No se ha equivocado al elegir porque Steffi es una persona con cabeza. Porque desde que tengo uso de razón, recuerdo querer estar contigo. Eras ese ejemplo a seguir, la prima mayor guay, ese espejo en el que mirarse. Y yo hoy, en uno de los días más bonitos de tu vida, te diré que por mucho que pasen los años, tú siempre seguirás siendo esa prima con la que quiero estar. Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. No, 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 no. I'll keep you safe, I'll give you my everything. Even if we're falling down, even if we're falling down, all of me is yours, every part of me. We're in this together now. You and me together now. What's the point of living if we're scared to lose each other? What's the point of living without you? Tell me now and I'll stop fighting. Tell me now and I'll stop breathing. I don't want to be here without you. Without you. Without you. Without you. Steffi y Josep, ¿compartiréis vuestros sueños juntos? Sí, compartiremos. Steffi y Josep, ¿compartiréis vuestras risas y sentido del humor? Sí, compartiremos. Steffi y Josep, ¿compartiréis vuestra realidad y esperanzas? Sí, compartiremos. Steffi y Josep, ¿compartiréis vuestras confidencias y secretos? Sí, compartiremos. Steffi y Josep, ¿compartiréis vuestra paciencia y flexibilidad? Sí, compartiremos. Y por último, Steffi y Josep, ¿compartiréis vuestras alegrías juntos? Sí, compartiremos. Debéis saber que las promesas que os acabáis de hacer realmente simbolizan vuestros votos y que no están lazadas por esta cinta, sino que las vais a llevar por siempre lazadas de forma invisible a vuestras manos allá donde vayáis. Send me your songs of tomorrow. I'm dying to know it all. Stories of joy and of sorrow. I'm dying to know it all. Send me your songs of tomorrow. I'm dying to know it all.
Steffi, novio. A pesar de que lleváis muchos años siendo una pareja estable, comprometida y muy adorable, nos alegra que hayáis decidido formalizar vuestra relación casándoos. Josep, te conocí en el instituto, más o menos en tercero de la ESO. Bueno, eso no es del todo cierto. Hay una foto que prueba que esa amistad comenzó mucho antes, en la guardería. Foto de guardería aparte, ¿eh? En el instituto eras un adolescente Barbie lampiño, gran deportista, simpático y amable, muy amable. Además tenías un gran sentido del humor y un exquisito gusto musical. Josep es un tipo muy majo, un hombre de hierro. Cuenta unos chistes muy buenos, pero lo del gusto musical... En todos estos años juntos hemos vivido momentos de todo tipo. Momentos divertidos y desternillantes, como los paseos en tándem por la isla de Selt. No importa quién pedalease más o menos. Ese paseo en tándem hizo que vuestro amor se fortaleciese como pareja. También ha habido momentos vergonzosos, muy lamentables, como cuando encontramos el zumo de piña abierto y derramado debajo del Ramstein Móvil, 3 meses después de haberlo extraviado. El Ramstein Móvil fue el primer coche de Josep. Él siempre pone nombre a todas las cosas con ruedas. La Mostra, la Mula, Sombra Gris y el último, Scarface. También ha habido momentos épicos, noches tan legendarias que siempre quedarán en nuestra memoria. Estos grandes momentos mejoraron cuando incluisteis a vuestras parejas. Me alegro mucho de que encontrases a Steffi, una gran mujer que te entiende, te acepta y que te quiere con todas tus virtudes y pequeños defectos. Alguien que te complementa y te hace mejor persona. Nos encanta teneros como amigos y aunque suene incoherente que la distancia no nos haya distanciado. Enhorabuena por la boda. Send me your songs of tomorrow. I'm dying to know it all. Stories of it all. To know it all. Siempre que pienso en nosotros, todavía me pregunto cómo hemos llegado hasta aquí. Desde aquel día que te colaste en esa llamada de teléfono hasta hoy, el día de nuestra boda. Hoy nos casamos porque te atreviste a pedirme que me casara contigo y no te pude decir que no. Nos hemos dejado llevar, todo ha fluido. Hemos crecido y madurado juntos. Porque no quiero estar ni un solo día sin tus locuras, sin tu sinceridad y sin tu capacidad para entenderme y no entenderme a la vez. Has estado en mis momentos más felices, compartiéndolos y disfrutándolos conmigo. Porque aún me tienes que llevar a Venecia. Eres mi compañero de viaje en la vida y tengo muchas ganas de saber lo que nos depara nuestro siguiente destino. Que en esta carrera no me esperas en la meta, aquí corremos los dos juntos. Te quiero. Puedes besar a la novia. I'm on the deep end, watches I'm diving. I never meet the crowd. Save for the surface where they can hurt us, but far from the shallow now. In the shallow, in the shallow.